Ia, fia lava e whaatalo whātu le nei tū la o le tae au. I nei ai mātou i Samoa i le aso ngā fua nei. Le aso mālo lo le toi tū manu mālo Jesu Keristo. Mai le tū ngā mau ina ua mai a. Ia o na whaiala na ngaluenga whaaola. Wa lava le whaamangalo ina o tātou ang sala. Whaatalo whātu ai lai le nei tū la o le tae au le o nanga loa be e ala ia na tala mai Samoa. Usi mai loa lau whaafonga. O se whaapoponga nei. O nisi o mea o te tupu. I to tono shio tātou atunuu. I ni talalata mai e tusai o le awhia o Samoa i le whaamai o le COVID-19 i le nei vai tau. Ua whaalia mai ai se pepa o whaamtalanga mai le matanga luenga o le soifua malolo ina. Le whaapopo ina o nisi o tangata e toa lua o Samoa o mali li upe ua mau soifua. I le nei whaamai. Ma ua o atuai le whainu mera atoa o tangata le atunuu o mau o lato soifua le COVID-19. I le se fulu male lua. O ila ua ia e au fia i se tina matua e valus fulu tausanga o lona soifua, ato ai ma se tama matua e valus fulu ono tausanga. E tu sai o le nei li potia lo o fai loa mai ai, e afe se lau limas fulu faa, ia nisi o tangata fau ua a fia i le faa mai. Se fulu faa o lo o ino fuanga faa pitoa e faa nofo e se ai ma mata i tu inai, i le mautanga se ngase i mato tua. Ma le to tolu o tangata lo o tinga ina i le potu tinga ina, i le fale mai mo to tua mai le vai tau o le asos fulu lua a perila. E anga i mai le asos fulu ono o le masina lava le nei. O lo tawa e whaapea, i le tōwha ta singa o tangata uma lava o Samoa wa a fia le wha mai talu ono pepesi mai tua i le asos fulu fito o le masina o mati. O atua i nei i le lima a fea iwa se lau whaas fulu mal fitu. O fautuanga malo si la malo au mai e pele matanga luenga lo soifua malolo ina i tata longo mai e pele ma malo le atunu. Ai mai se lava i lanto e le whaia ni tui pui pui o le COVID-19, pele i mai a fwoi o na whaia lanto tui e wha mole mole. Ina i e whaatino ina lanto tui o na e pang lava leo le awala. E ma whaia i o na whina wina le nei ngase whainga tā. Ma ia awai o na vave le pepisi atu i tua, lea wa fia i le lalo langi. Ai le ngata i lea. O loo wha mawhaina lava le ngalo rue whaatasi. I au wala e pui pui a umai. Ina ia tau tui ti ai, le pepesi o le nei wha mai whainga tā i tua. O loo whianga i nei se tasi o ai ngai nafia anga moa, ma wha anono anga ma mawtianga. O no le ti ngā ama le matui tui o le malanga le mariu ma le oti. Ai mai se i lava o le i wā o na malanga le tina matua o le ainga. Ai wha aso e vai, ai so o atu ai ma le tamao le a inga. I ni li poti mai nei wha nau wha avau na o lātou tā awai. O le aso sfulu le masina le nei, po le vai aso le aso maliu. Na wha apea o na maliu aisi o lātou tina matua i a te sia se lapi perinato. Ai o atu le aso sfulu wha a perila. Ai tu ua i asi o lātou tama peleina i awa asili ena pesa le lātou mawhutanga. I wha amasalanga e pe on tu ina mai e nei wha nau loto mawhatia. O lo ta wai le lato tina sa tau fia i le fale mai lo i ona ngase tu mau. E pe o le suka ma le toto mau lunga se i tu lo. Ma sa toi au mai ai tua i le lato ai ngai na ua malo si pepesi o le wha mai i tua. E pe o na afia i nei lato nuu. O le se mama tua ia wa asili ena na wha alia i nisi o le whanau. Sa wha mai lava o ia pe i ta i na wha te tele o na mawhatia ma wa ia suinga o le soifua o le lato tama. Ina ua tu ua ele tina pelele mafutanga. O le tali tonunga nei whanau no to whaavau ma mafutia. A tonu wa tau nuu lava le tūlanga sa mana o aino lātou tina. Po o lātou mātua foi ina ia o whaatasi. E tu umalo le tua asina sina ia wa asini ena pesa ua fitus fulu iwa tau sanga o lona soifua. Ai o le tina matua ia te le sia e maliu o ono sfulu valu le matua o lona soifua. E to asfulu tasi o la alo. E avato ai wha mai senga wha pitoa tala mai Samoa nei wha nauma ainga na lua lo to mawhatia. O no le tu malo wha atasi o nei matua a. Matu ua ile mawhutanga le nei lalo langi le tu mau. Tau ina ia ai pean wha mawhan whananga silia le tua. Ia te o tō i nei teimi whaingata. Inisio Tala mai Amerika Samoa o wha ali aiwa o atu le whainu mera tangata territory o mau o lato soifua le wha mai. I le lua se fulu. O le tangata la tamai o maliu le nei wha mai o sina matua e onos fulu wha tausanga. Le wha apea na umai lava no soifua le whale mai tele
le fale mai o le LBJ whanga alu. Ma lo wha mauina ua mai e o mauna tui e lua o le COVID. Pe i tai ele i whaielo na tui lo na tolo le pusta. O nu mera tangata o Amerika Samoa wa afia le wha mai pe o nipitia mai e le tala nei. Ua o atu le 5 afe 5 se lau ono sifuru wha. Ma o le wha afe mono tupo tangata e pe o na afia i le nei wha mai. Ua lipo tia mai, ua toi wha foisia le mahalosi. Ua wha mawina e wha pe o le valu sifuru tolu tesi ma le fitu. Pasene, o le whaitawa a whaia tangata territorio mai au malantou tuita i tolu. Pei tai, o loo ta ue le matanga luenga o le soifo malolo ina Amerika Samoa. O loo ta mawhaia fina u lava, ina ia atoa le iwa su pasene o le whaitawa a whaia tangata territorio. E mai au matui pui pui ta i tolu. O le temi nei o leo mo tawhia le tu mau le matanga luenga o leipa, ia le toi au ina atu ni o tātou tangata wa lavanga luenga whaavai teime pe ona iai, e pe ona masani ai moni o sila ma au se tālia. I se whaasirisilanga e pe on tuina mai le asos fultolo le masina le nei o a perila, o loo tā wai o no ne fituna inga mai ne fisuia inga o loo ua whaia mo ngā luenga whaavai teime. O le ala leo le nei whaiunga. O le nei whaalinga o loo ua vai e tu fesilo to o tele ilunga o penga te whailangi, ai mai se lava ina tau le ana tāpena e whai malanga le masina le nei o a perila. Peitai, o lea ua le whatau nuina. Peitai ana masina o mawai le ana wha maonia mai ni toi whafo i mai Samoa nei. O lea o atu ni se lau mono tupo o tangata Samoa lo ngalo lue whaavai teimi Australia mi New Zealand. O no nisi o tūla whono ua le tau sisia. Ai mai se ioa mionga o whaadia ua le tala whianga i tele lea. Ma le vaava aia kampani o lo whawhai ngaluenga ina o tātou tangata. O ngā luenga whaavai teimi nei e tūsai o whaamaumau le matanga luenga no rua i amataina mai lava le sfuli matausanga o mawai. I New Zealand i lalo nisi o maalienga le whainga mālo taluai e le Hero PP. Ma le māno New Zealand. Ma o leo wa whalawa i tele atu mo Australia. Ina ua lātou i loa le ngā lue mālo si ma le whaamaoni o tangata Samoa. Nau lātou amataina mai lava le nei po kalame o ngā luenga whaavai teimi. Lea ua whaisi tele o ainga o Samoa. Ua manui ai. O nisa i tu o leolo o tilo i mutanga luenga o leipa o le tau fitu nai o whaafitauri. E peo na tu o iai e nisi o tama whana o Samoa. Ia le whaapolonga ina i lātou e se tasi o company Australia. Ai le ngā tailea. O nisi o soli ngā tula whone peo na awhia i nisi o tangata o tio tātou atunu. A o iai nei ngā luenga i peo le ngā oi. O le wha o lima. O le wha tupu pevesi. O le ona nā. Ato ai. Ma nisi o loo tua ia i whala au whaasaina. Ia, o nisi nā o tātou Tala Samoa nei tu la o le au auli. Ia, po le tai au foi. Ia, e a vea lele ewa noa e watu e le whaamalo o Tala Samoa. Ia, le tau e pe o loo tau wina i na inga tātou tama whanau i le fitu i Vancouver. Le tātou manu Samoa ta i toa fitu. Ia, e ui lava i na malolo i le semi-final le ipo au tu. Ia, o le tu tā ua. Ia ma whaamali e ina i le mai moanga le atunu. Ua ma whai o na o atununga. A wā lava le loto iai. I le valu pito i lunga. Ia po le whaafo i pito i lunga. Ia o le sailinga. Ia o le ipo au tu. Whaamaloa ina i a tātou tama whanau. E mesia le fionga le rifa ia onga ia muri anga tele. Ia ma le pulenga. Ma lo lava le ona sai. Ma lo le tawatai. Ia ma lo le whaia i atunu e ui. Ua le tau lau o whaamoboenga pe ona tau sinio iai. Ia o le itu tāua. Ua malie o, ua malie mata e vai, e ala i la o tau ta alo wha tamali i le nei fo i aso. Tau ina i whamanuia le atua i fofuanga, i le anga i atu isi vai o tai toa fitu, i a mon temi nei, i o se tipana e ala i tātou Tala Samoa i le nei fo i tu la o le aso, tātou toi whailoa i le aso a tai o e mon temi nei, tau whasai fo.